Саранскын нёльӧдысь нин муніс «Кодамо мора минь моратано» фестиваль. Эрзя кыв вылысь кӧ вуджӧдны, кутшӧм сьыланкыв ми сьылам. Пырӧдчисны фестивальӧ фольклор котыръяс, ӧткӧн да кыкӧн сьылысьяс. Ставныс найӧ видзӧны да йӧз пӧвстын паськӧдӧны йӧзкостса сьылан искусство. Огарёв нима культура да искусство дворец сцена вылын озыр история да оласнога «Мокша Ваня» котыр. Налӧн мыла гӧлӧсъяс юргӧны залын, и локтӧм гӧсьтъяс шемӧсмӧмӧн кывзӧны мича сьылӧм. Тайӧ котырыс Мордовияса Кочетовки сиктысь. Налӧн репертуарын торъя ин босьтӧ важ сьыланног. Вермасьӧмӧ пырӧдчисны Мордовиялӧн быд пельӧсысь сьылан котыръяс. А со тайӧ мича костюмъяса артисткаыс Рузаевскӧй районысь. Йӧзкостса сьыланкывъяс «Таштеня» котыр сьылӧ 10 воысь дырджык нин. Сегодня мы выступали. Талун ми петкӧдчим йӧзкостса сьыланкывъясӧн, мый ме тӧдмалі да босьті аслам мамсянь. Сійӧ менам вӧлі зэв сьылысь. Ми вайим и челядь котыр, коді сьыліс йӧзкостса, абу выльмӧдӧм сьыланкывъяс. Ми зэв ёна старайтчам асланым котырӧ пыртны важ сьыланкывъяс. И пырджык босьтам медводдза местаяс. Та вӧсна мый сьыланкывъясным юргӧ уна гӧлӧсӧн, куим да весиг унджык. Таысь кындзи воисны сьылысьяс и Пенза обласьтысь. Вячелай сиктысь локтіс «Умарне» котыр. Жюрилы донъялӧм вылӧ найӧ петкӧдлісны мордва кӧлысьлысь юкӧн. Хорӧн веськӧдлысь юксис. Тайӧ сьыланкывсӧ тӧдліс сылӧн пӧчыс на. Сьывсьӧ сэні том гӧтырлӧн сьӧкыд олӧм йылысь. Красивая, обаятельная девушка. Томиник мича ныв окотитіс петны верӧс сайӧ. Корис ичиньсӧ, медым сылы аддзисны верӧсӧс, шыӧдчис чож дорас. А сэсся петіс верӧс сайӧ да гӧгӧрвоис: колӧ водз асыв чеччыны, мӧс лысьтыны, град йӧрӧ петны. И сы выйӧдз ёна узьны кӧсйис, мый град вылас и унмовсис. Быд котыр сьылӧ кык сьыланкыв, и быдӧнлӧн аслыспӧлӧс торъялана юрган ног. Чукӧртчӧмаясӧс ӧтлӧдлӧ ас чужан культура дорӧ радейтӧм да фольклор сьыланкывъяс видзӧм. Вермасьӧмӧ пырӧдчысьяслӧн тайӧ вӧлі медшӧр могыс. Есть ещё те хранители. Эмӧсь на найӧ, кодъяс тӧдӧны важ сикаса традиционнӧй шыладъяс. И найӧ вермӧны найӧс сьывны. Петкӧдчӧны оз сӧмын том йӧз, но и найӧ, кодъяс унатор тӧдӧны да мыйкӧ вермасны вуджӧдны челядьныслы. Локтісны районъясысь. Миянлы долыд, мый и том йӧз локтісны татчӧ, окота мед колис да оліс миян кывным, миян культура. Конкурс муніс кык тшупӧдын. Медводдза вылас сетісны 112 заявка, на пиысь котыртысьяс бӧрйисны 41-ӧс. Фестивальлысь гран-при босьтіс «Таштеня» сьылан ансамбль.